Tahukah kalian, walaupun memiliki ukuran yang cukup minimalis, tapi cukup handal dari segi fitur mesinnya loh. Mesin apakah itu? Yaps, printer Ricoh Alphalete A4. Dengan dilengkapi fitur-fitur sebagai berikut. Yang pertama ialah stepper motor. Yang kedua, mesin ini memiliki 2 fase sistem print. Yang ketiga, menggunakan EMI filter yang fungsinya untuk meminimalisir noise tegangan pada printer. Yang keempat, handle pinch roll atau roda penjepit. Dilengkapi tombol original L805 dan tombol menu, serta tatakan vakum portable. Support media jenis seat dan roll to roll. Dilengkapi software khusus, user friendly, serta bodi mesin yang minimalis. Selain fitur-fitur yang lengkap, segi pengoperasiannya juga mudah loh, sehingga mesin ini recommended digunakan para pemula. Jadi tunggu apa lagi? Yuk, dapatkan sekarang juga.